Îrade û nefs. Her însonî di quwet est. Yo yo ra metîn. Înye îrade û nefs ê. Îrade girdayê aqil û mantiq a. Pê zûneyî, pê fehmkerdiş bena qayim. Nefs heywûnî ra yena, zêrwaştiş a, yanî içgüdüsel. Sê heywûn gueşterîyê leşê xwu ken. Kuen mirdbîyayîş dim, werdiş û kerdiş dim şin. Werdiş pê cuyayîş, kerdiş îz pê zîyedbîyayîş ser o. Yanî yo zîncîrêka guerib tabîat hereket kena. Her gunî di esta, heywûn ben, însûn ben. En gunî vazdên, remên, wazên. Semêd raştbîyayîş xwu aqil nîye, zerrwaştê dim şin. Îrade yo xizna wa, mîyon gunîyû di têna însûnî r ûmeya. Ferq însûnî û heywûnî z îtya ra bellû ben. Îrade mantiq gena vernî, eşkena vec tibêr wext. Merdim war îradî demîş ben, sabir ken, rar dûna. Semêd nefs bîyer bîn dest xwu nîye, gêren cîr qedi bellû kir pê mantiqa. Inawa însûn kena însûn. Her veng yo waştiş, yo qeyle ya. La her me'na yo îradi ra peyda bena. Zûneyê zûnû dîz ina vîyerena. Her qal yo waştiş nefs ra dest pê kena. Feqet me'na dîyena qeydê viraştiş eya qal. Îşte en wext viraştiş yê girdayê quwet îrade însûn yo. Waştiş ir qeydi belû kerdiş, eyag heywûnîya caverdiş nîyo, eye hînê rindê bid ci, me'na bid ci. Logos qeydi dayîş in wext yo. Yanî îrade hereketê logosê rî zerrê însûn ya. Îrade û nefs felsefe di senî ûmê fehmkerdiş? Platon vûn, qeyleg nefs ra yena, erzen qat hêt cêr ruh însûn. Aqil gen hêt ser inyê. Îrade kiştê aqilî di nûn ru. Vûn, edalet îz girdayê dengê quralûn in hîrye hemin a. Spinoza vûn qeyle viraşte însûnî di esta. La eya viraşte îdarekerdiş pê aqil weş a, bêr îradî kena. Nietzsche qeyle ken pîl û îradîz hêt ser qeydê ina pîlê vînen, muejnen ma. Tira vûn îradeyî quwet, îradeyî qudret. Yanî viraştek Humê ra yena, îradêz deger dûn inê. Zaf fîlozof pê zûn ferqlî ya eynî çî vat. Îrade qerşû nefs nîyo, eya qeyle, eya waştiş, açarneyîş, bedelneyîş û zûneyîş ra yo qeydi ci dayîş. Nefs û terbîye, sufî senî vînên? Mevlana Celaleddînî Rûmî vûn, kum nefs xwu bisanaşn, Humê xwu iz sanaşnen. Ey ra vûn nefs, ber verîn kena semêd zûneyî ya. O ber ho akerde, tira vîyerî şêrî xweri. Xezalî vûn, nefs xwu teqbi teqbi pak kirî, temîz kirî. Nefs gera vîn nîyeb, nefs wazenik newi yo qedi bidîyo ci. Semêd sufîyû îrade hêt xwu çarneyîş Huma Teala yo. Qeyle ra, waşte ra vecîyayîş û hêt raştî girotiş û en rar ra şîyayîş vona. Qerşûyê na dinyawa modern, ço çi qede eşken îrade xwu pêser bîyor? In wext mak tira vûn axîr zemûn, her çî zuar dûn qeyle, sosyal medya, ğijkerdiş, vîneyîş, sîyerkerdiş, û zaf çî êrnayiş, lez mirdbîyayiş, bê mena dibarikerdiş, bê îhtîyacê zaf waştiş. In wext axîr zemûn îrade xwu vîra ko, bêveng men, teşwîşî di bîyo vîn. La ez şima ra vac, in îrade hemez ho zerrê ma di. Eg ma beşk ci resi, fehm bikirsi. Ina manîfesto yo delal venayîş a, îradê xwu pêser biyerî, xwu newe ra bimusnî. Guerib in wext xwu zûneyî kirî, veng logos beşnewî. Bexê qeyley û waştiş ra vecî, rar mena biyerî, rar fehmkerdiş bimusî, rar zûneyîş ca kirî. Vatê min o peyîn semed ina manîfestoya êr ya, îrade çetinê ver demişbîyayîş têna nîyo. Yo qedê cuyayîş o. Yo mena cidayîş o. Yo dîsîplîn xwu di viraştiş o. Yo cade, yo rar xwu belû kerdiş o. Eger nefs merdim cîr qêdi belû ken se, ew merdim hemez heywûnêk o. Ek pê îrade wa yo merdim eşka nefs xwîr qêdi belû kir se, ew merdim hîn bîyo însûn. Ena manîfesto her kumik wazen xwu bisanaşn, pê çilê logosa rar xwu raşt bi ci, semed ey wa. Ene bizûnî, kumek eşken xwu bizûn, kumek eşken hukum xwu bikir, eşken dinya rîz qêdi belû bikir. Kumek nefs xwu bizûn, Humê xwu zûn. Kumek îradê xwu bixebet, ben însûn. Vatê Metîw.